2024 сылга Амма улууһугар ыытыллыахтаах Олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнии чэрчитинэн Олоҥхо ассоциацията общественнай тэриллии көһө сылдьар мунньаҕа ыытылынна. Тэрээһиҥҥэ Олоҥхо ассоциациятын президенэ Феврония Шишигина ассоциация сүүрбэттэн тахса чилиэнэ уонна нэһилиэктэртэн сүүсчэкэ киһи кытынна. Мунньах Олоҥхо ыһыаҕын тэрийиигэ түөрт сүрүн боппуруос тула буолла. Ассоциация чилиэннэрэ кэккэ хайысхаларынан арахсан, Амма улууһун уустарын кытта көрүстүлэр, Олоҥхо ыһыаҕын тэрийии туһунан санаа үллэстиитигэр кытыннылар уонна үөрэх тиһигэр олоҥхо педагогикатын, олоҥхо ыһыаҕар аналлаах кинигэлэри таһаартары туһунан киэҥ далааһыннаах кэпсэтиилэри ыыттылар. Биһиэхэ бу олоҥхо ыһыаҕын хайдах хаамыылаах ыытыахтаахпытый, туохха сүрүн болҕомто ууруохтаахпытый диэн бу манна бу эмиэ нэһилиэктэрбититтэн барыларыттан культура киинин салайааччылара, специалистэрэ, тустаах дьоннор, эппиэтинэстэр бу улуустааҕы олоҥхо ассоциацията чилиэннэр буолан эмиэ киэҥ олус маннык үтүө төрүттэрдээх уонна үтүө түмүктэрдээх үчүгэй кэпсэтиилэр буоллулар. Бу киэһэ кэлэммит бары биир сиргэ мустаммыт, элбэх паайа буоламмыт эмиэ туох хайдах кэпсэтии буолбутун ырытыһаммыт биир үчүгэй улахан резолюцияланныбыт.